Voi contavos una historia que me pasó va munchu tiempu. Cuéntanosla. Espero que sea de mieu. Eso, de mieu. Acertasteis, ye de mieu. Bones tardes, ¿qué deseen tomar? Bones tardes, voi tomar el pescaín fritu y el turrón. Yo tomaré lo mesmo. D'alcuerdo. La, la, la. Qué buenos me están saliendo estes fagues. Creo que les faltan un poquitín de sal. Y este tocino ta buenísimo. ¡E quita la comanda! ¿Qué sustos me estás metiendo? Pescaín fritu y turrón de chocolate. Vale, pescaín fritu y... Pero nun tenemos chocolate. ¿Y agora qué facemos? Nun sé, pero voi a mercalo. ¿Y a dónde si nun, y si hoi ye domingu? A casa d'Antona, que de seguru que lo tiene. Vale. Uf, qué fatigu. Bueno, voi pola xocolatina. ¿Qué? La tienda ta pellada. ¿Y agora qué faigo? ¿Cómo? ¿Qué ye eso? Ye una xocolatina. Voi llevásela a Maruxa. Adelante. Maruxa, yá toi. Aquí ta la xocolatina de casa Antona. Munches gracies. Si ye de casa d'Antona, seguro que ye de mui buena calidá. Sí, sí, de mui bona calidá. Bueno, manos a la obra. Aquí ta. Bueno, voi lleváselo. Vale. ¿Nun te paez que tarde muncho? Sí, un poco. Yá era hora. Equí ta'l postre. Chocolate de casa d'Antona de perbuena calidá. Tien bona pinta. Sí, buena pinta, tien mui buena pinta. Espero que vos preste. A ver si ta tan bueno como paez. A ver cómo estará. Sabe un poco raro. Ta bono. Oye, Xuan, pásate algo na cara. Tas verde. Tu tamién. ¿Qué nos pasa? Encuéntrome un poco mal. Yo tamién. Me duel la barriga. Tenemos que ir al médicu. Y namás comer el postre pusiéronse verdes. Hola. Sí, sí, me encanta la historia. ¿Y sabes algo de cómo tán los clientes? No, nun sé na, pero seguro que yá tarán bien. Siguiente. ¡Buah!